Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang di bagasan minggu na papituhon dung Trinitatis, tu minggu tanggal 31 Juli tahun 2022 nagabe epistel manang jamita partangyangat dihita, imana tersurat di Parjamita Biddu 2 ayat 10 walu rodi ayat 20 tolu. Songonoma hatana disi hamima majahahod dihita saluhutna. Jadi marbias-bias rohaku mida saluhut ulauku aka nahuhangaluton di hasianganon. Ala ikon tadi kono kudoi di jolo naro sian pudiku. Jala ise paboto-boto manang halak napistar ibana, manang halak naoto. HP ibana do gabituan di saluhut ulaon aka nahuhangaluton mardongan hapistaran di hasianganon. Lahosal pudo HP nangi. Dungi marbalik marohaku, naing marpadilian nian mida saluhut ulaon aka nahuhangaluton di hasianganon. Alahuida sada jolma, dibahed dunian na sahapistaranna, parbinotoanna dohot hamaloonna mangaraduti ulaonna. HP ikut tinggal hononna doi, bahed jabar ni jolma na sodung marhanguluton alani. Alugu sabing do HP nangi, jala hinamago gudang. Ayahama parsaulion ni jolma sian sude ulaonna, dohot sian dodam-dodam ni rohana taringot tu na hinahangaluton na di hasianganon. Ayari-ari ibana marhangaluton sa liling dinguluna. Jala mardongan haje polon ulauna. Nang borngin nai, dang marhasonangan ibana. Alugo sa bingdo nangi. Ido yang gosahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Ia taringot tu ojahad di bagasan minggu taod di dok, habisuhon na siyan banua gijang. Dang adong namanotong di atas di tanoon. Salpudo saluhut na nasa na adongi. Ima na pinasahat ni turpukon na ginuriton ni sahala raja na marguar Salomo. Ia Raja Salomo dang dipangido ibana hasangapon manakamorao siya Tuhani. Alay dipangido ibana do bisuk. Gadda do pasu-pasu di ibana. Dilehod de batado ng hasangapon, songonina kamorao do hagabion. Alay dilehod de batado ng napinangido ni rohana, ima bisuki. Ditadda jolma dohot portibiod do Raja Salomo disialani habisuhonna. Alay nang pesongoni, diuduk ni pangatusiod dohot bisuk nai, dapot nama pangatusion nama dok, ia songon alugo sa bingdo sa luhut nai. Suadong namanotong, parsato kinado luhut na. Dia do astuan ni turpukon na ni do ni Raja Nabisuki, damang dainang naparjulu. Di ida ibada do tutu manang nasongod dia pe ganup nasa pasu-pasu na ni jalona. Luhut na do nalaho tadi konon molodung roti kina. Ay suadong buanon ni jolma tu hamatean. Jaladang adong nanggo manang ahana bui mga bati jolma asa unang jupang doho ajal na. Hape ditikiro tikinay, suadong si buanon nanggo manang aha. Tading do sude. Disyalani i, sa ito aha do jolma holan makarikoti ngulu na di portibyon. Molo na gabi tading do hape sude nay. Ay torop jolma dang marnida tikibe, holad di sialamat dioria kanariko di bagasang nguluna di portibyon. Hamoraon, hagabiyon, hasangapod do saluhut na nasa na adong, tading do hape saluhut nai. Napadua hod damang dainang. Molo tungpe saluhut na nasa na adong di portibyon nai kon tadi konoton, molodung dapot tikida. Dang namadok, dang pola berikot nasa na adongi. Rikot do marsipanganon pardagingon,
marpahean na dinggan, para karijuad doho akaluhut na narikoti di bagasan paranguluan. Di siala molo tapai hutihu dongolu ni Raja Salomo, sahak ro tu yanakonna. Tung masayadul marasing do yanakonna tu ibana. Dang sarupa bisuk ni si Rehabiam doho si Yerobeam tu Raja Salomo. Sai dipodai Raja Salomo donian, akayanakonna. Songona tarsurat dipoda ni Raja Salomo, alai dia mana masa. Dung marujungulu Raja Salomo, gabi har do harajau ni Israel na lihuluhon ni anakna si Rehabiam doho si Yerobeam. Ido bahet di bagasa turpukope, takupota ma pangatusion ni bisuk, asa ganup nasa natoras pe, asa mamudahu bisuk tua kayanakon na. Jala yanakon asa majakon jala mameo puda habisuhoni. Didok Raja Salomo natar surat di poda sada ayat walu. Saitangihom ma aliyanaha pangajaran niamangmu. Jala unang tulakon poda ni inang. Disyalani unang marnalu jana tua-tua, mammemehon poda habisuhoni tu iyanakonna. Gabi sitiruam ma akan tua-tua tu akasuduk nau poso. Jala ganup nasa yanakon, tangima di poda nina tua-tua na. Songoni akan poso, asa gabi sisean na olo mangguruhon poda doho bisuk siana kasuduk na tumua. Taingok ma, rumi kotado poda doho bisuki sian aka artahamoraun. Alana molo arta portibion na lahosal pudoi. Molo so di bagasa bisuk mangarado tia kana adong, olo do gabi salpu dinasotik kina. Alai baliksa, molo tung pehola bisuk doho podai di pateaton tuganup nasayanakon manang sudut nau poso. Boido sian naso adong gabi adong, jala na adong gabi lam tu godang na. Napatuluho damang dainang. Sian pangatusion di bisuk Raja Salomo, didok do muse, asa molo tungpe di halu jaho jolma mangula-ulaon na. Jala dapot na parbue ni naniulanay. Molo somarlas ni roha do ibana, dos so nalugo sabing do nangi. Marisuang do saluhut na kanataulay, molo tungpe ari-ari ni jolmai makahanguluton saliling nguluna. Jala mardongan haje polon ulaon na. Nang borngin nai, dang marhasonangar rohana. Dia matutula bana molo taulaho pe ulaot tadi bagasan rohana solas. Ay molo diulaho sada ulaon, molo sosian las ni roha do mangulahoni. Bakol do dapok parbue na dinggani. Jala molo tungpe adong parbue sian na niulai. Molo so di bagasan las ni roha do. Dusun alugo do nangi. Disyalani say jumolo ma adong las nirohay di bagasa jolma. Songon na masa na mangadupi kopit sa pulusia portibion. Say didokdo asama partahaton, doho na madabay imun tubuh. Jala sada cara na paling efektif, ima namarlas niroha. Umangatado las nirohay siyan hahipason. Di siala las niroha boi makorhon hahipason. Jala maluas yan parsahiton. Alana molo hipas pe pamatang ni jolma. Molo say di bagasan arsa dorohana. Boi do makorho sahit. Jala maol do ubata jolma. Molo say holan na di bagasan arsa ibana. Sianima do mauliate mahita akana porsea di bagasan Jesus Kristus. Ainung nga dilehon haluaw doho hanguluan. Nagabi jabar na saliling-liling na dia kana porsiay. Laos ima nagabi ujahan na tugu dia kana porsea. Asa mangulu di bagasan las niroha. Damang dainang. Tapay hutihut majolo songon saritoon laos tabuat ipolana. Didok adong ma sahalak na pugus di sadahuta. Hape dihutai torop do akanamora. Hati hai borhak maibana siya jabuna laho mangalului para karijuan.
Ay suwadong karejo na dung di PHK ibana siyan inganan para karejuan dahian. Sa sitong na nung ngaliling ibana manganggur. Di siyala ni nung ngalam podjo be ekonomi na di keluarga ni nasida. Hape akatetanggana, si ibu do nalaho mangguhi jabuna, doho akka perabotan, doho akka perhiasan na arga. Ruar pe ibana siya jabuna, dang diboto ibana dope naing tu dia ibana mangalaka. Ai di bagasar rohana pe nunga naing madele marnida na masay. Alay di pardalanan tertutup mapatna. Uduk maibana di ida ibana ma adong peak sadalugam naung siga di dalan. Ido na atuk tupak nai. Holal lugam na siga do di dok rohana. Alai dibuat jala dibuan ibana ma hepeng logami. Didapot tom matubeng asa ditukarhon di dok rohana. Sahak dibengi di dok teler naima. Tagonam mabuat tu kolektor benda kuno. Borhak maibana madapot ton kolektor benda kunoi. Jala ditukarhon ma sa arga $30. Damang dainang, saya dipikiri ibana ma tu dia ma bahenon na hepeng si $30. Alai huhu ma ibana mardalan. Jala di pardalanani di ida ibana ma adong namang gadis hau. Topu ma diingot ibana na didok ni natana. Tung masay rikot lemari inganan nyaka perkakas nasida di jabu. Dituhorhon ibana ma hawi sa harga $30. Dibuan ibana ma naing mula tu jabuna. Alai di pardalanan mulaki ibana, di ida ibana ma toko nama bahem mebel. Di ida par toko ima hau na binuan niya matay. Di siala di boto par toko ido kualitas ni hau, jala di ida ibana tung masay bagak, jala angur do hau na binuan niya matay. Gabi didok ma tua matay. Paluas ma au manuhor hau mi, manang tukar homma tua kamebil naung jadion. Di ida matay ma di siadong lemari. Molu hubuanon nung ngalas rohani inatta di jabu, didok rohana masongoni. Saut matutu ditukarhon hau na itu lamari i, sa arga $10. Laos dipijam ibana ma angkong manang sorong ni partokoi. Laho mabuan lemari itu jabuna. Di pardalanan na mabuan lemari ibana tu jabuna. Di laosi ibana ma kawasan perumahan nai baru. Laos di siadong masahala ina namarnida amatai nama bual lamari. Di ida ibana tung masayuli jala cocok situ tudo bahenon na lamari idi jabuna. Di gora mamatai jala naing tuhoron nama lamari i sa arga $200. Di siala di ida inatai songon naso olo amatai mangalehon. Dido inatai mamuse. Hutabai pe $50 naik. Gabi $250 ma ninna inatai. Didok rohani amatai molo $250 hubuan tu inatta di jabu. Nunga ulasar rohana majalo si $250. Sian lamarion molo hubuan tu jabu. Huhu matarbayang amatai. Marnida las ni rohani inatta majalo si $250. Jala sauk ma di pasahak lamari i sa arga $250. Di jalo jala dibuan amatai ma hepeng si $250. Mar dalam mula maibana di bagasan las ni roha. Huhut say manginongi pikiran. Hirana soporsea do ibana dia kana masai. Di paluar ibana ma hepeng isian sakuna. Jala dibilangi toho donoaing $250 di dok rohana. HP dibilangi ibana toho do tutu godang na $250. Saya dihudus amat taima merdalam mulak. Sahak maibana madonok ko jabuna. Songgok maro panudong.
Dipak sama amatai mangalehon hepeng nai. Dilehoni bana masude si $350. Pitor lari mapanudungi mabuak kepengi. Naso panagaman. Di ida inat tajabuna do hape amatai. Ima natinodong ni panudungi. Dilujong inatay mamatay. Disukum ma ahana masa. Dang pola mahua hokan. Ahana binua ni panudungi. Hola lugam na siga na jupaku na sugutad doy. Ninna amatay mangalusi. Damang dainang. Tudusul lugam na siga na dapo di dalan. Jalan ala hosal pudo tutu saluhut na akka arta na di portibyon. Alayadong do arta na soolo salpu. Ima Tuhan di bata. Naong mamasu-masuhon arta partodion. Arta na soolo sigu. Nasubuhi takkoon ni panakko. Nasoolo sudah binahen niya kanamasa di portibyon. Naso marujung. Molotung pe marujung portibyon. Di sialani damang dainang. Taguruhom mabisu na siya banwagi jangi. Asa talupi ta mamilit. Jala mameop. Totong arta hanguluan na manotongi. Tuhad de batama na mamasu-masuho bisuk na siyan banwagi jangi tuhita saluhutna. Amen.